Здравствуйте. Здравствуйте. Внимание всего мира приковано к Израилю. Хезболлах начала противостоять Сахал, помощь направляется Израилю. И как вы думаете, насколько развернутся масштабы войны на Ближнем Востоке? Какая судьба ждет Украину? Видно, что Байдену тяжело. Есть силы, которые могут и будут противостоять Байдену. И могут ли они воспользоваться эти силы, ситуацией, поджечь еще какой-то конфликт, чтобы администрация Байдена не справилась? Что вы думаете по этому поводу? Uwaga świata zwrócona na Izrael. Hezbollah rozpoczął konfrontację. Pomoc jest wysyłana do Izraela i jak pan myśli, jak daleko rozwinie się skala wojny na Bliskim Wschodzie? Jaki los czeka Ukrainę? What scale is it going to get? And in that respect, what kind of fate is awaiting Ukraine? Widać, że Biden ma ciężko. Istnieją siły, które będą przeciwne Bidenowi i mogą wykorzystać tę sytuację, aby wzniecić więcej konfliktów, tak aby administracja Bidena nie dała rady. Co pan o tym sądzi? Let me start by saying this. On our previous conversations, I tried to emphasize the point that America is not the friend of Ukraine, and we will always betray Ukraine. We're betraying Ukraine right now. Zacznijmy od tego, co powiedziałam w poprzednich wywiadach. Ameryka nie jest przyjacielem Ukrainy i zawsze będzie ją zdradzać. Zdradzała Ukrainę i nadal będzie to czyniła. Yeah, so I don't know why Ukraine would be surprised that when our friend Israel is in trouble, we drop everything and we go to Israel because we're not the friend of Ukraine. We don't like you. We're just using you, and that's it. Oznacza to, że Ukraina nie powinna być zaskoczona, gdy przyjaciel Ameryki, Izrael, znajdzie się w trudnej sytuacji, że Ameryka rzuca wszystko i spieszy z pomocą Izraelowi. Ameryka nie lubi Ukrainy. Zawsze to mówiłem i oczywiście Ameryka nie dba o Ukrainę. Natychmiast przestawiła się na pomoc Izraelowi. A nawiasem mówiąc, dlaczego Izrael jest przyjacielem Ameryki? Yeah, I think it's more accurate that America considers Israel a friend. Israel is not a friend of America. Israel uses America just like we use others, but so we need to understand that dynamic. Izrael nie jest przyjacielem Ameryki. Izrael wykorzystuje Amerykę, tak jak Ameryka wykorzystuje inne kraje, a w szczególności Ukrainę. Ameryka uważa Izrael za swojego przyjaciela. Ameryka считает Израиль своим другом. And you have to be careful what you say, or else people will use your words in a way that you don't intend them to be used. I odpowiadać na to pytanie należy ostrożnie, ponieważ słowa mogą zostać przykręcone w sposób, którego nie chciałabyś. America was not the most influential supporter. In fact, it was the Soviet Union under Joseph Stalin that was the largest supporter of the formation of the State of Israel. Kiedy powstał Izrael, stosunki między Izraelem a Ameryką były inne. Ameryka nie była głównym państwem wspierającym Izrael. W rzeczywistości najbardziej wspierającym państwem był Związek Radziecki, stalinowski Związek Radziecki, który przyczynił się do powstania Izraela. You know, the American Jewish community had not rallied around the concept of Zionism the way that many European Jewish communities had. Syjonizm nie miał w Ameryce takich wpływów jak w Europie. Oznacza to, że Żydzi, którzy byli w Ameryce, nie organizowali tego rodzaju demonstracji wspierających syjonizm, co w Europie. Indeed, in 1956, when Israel joined France and the United Kingdom to wage war against Egypt in the 1956 Suez Canal War, you know, the United States was against the French, the British, and Israel. We viewed all three of them as being wrong. Yeah.
W 1956 roku, kiedy Izrael dołączył do Francji i Wielkiej Brytanii w wojnie z Egiptem, Stany Zjednoczone nie wspierały Izraela, wręcz przeciwnie, były przeciwne zarówno Francji, jak i Wielkiej Brytanii w tej kwestii. The big moment of change was 1967 in the Six-Day War. Suddenly American Jews were enthralled by this brave Israeli state who stood up against the forces of Egypt and Syria. It was the Cold War, and so at that point in time, I think the American Jewish community started to buy into the notion of Israel. W rzeczywistości wielka zmiana w podejściu Stanów Zjednoczonych do Izraela nastąpiła w 1967 roku, kiedy doszło do wojny sześciodniowej i kiedy społeczność żydowska mieszkająca w Ameryce bardzo podziwiała, jak Izrael przeciwstawił się Egiptowi, przeciwstawił się Syrii i wtedy zaczęła się idea, że Izrael został potraktowany poważnie, szanowany i zaakceptowany jako przyjaciel. And just to highlight what that means, I think people may have forgotten that during the 1967 war, the Six-Day War, Israel attacked an American ship, the USS Liberty, and killed dozens of Americans. They tried to sink the ship. They butchered the crew. The crew fought back, but this should have been something that all of America rallied around. If you attack an American ship, America should rally around and hold to account the country that did it. But because of this new emerging love for Israel, we suppress the fact that the Israeli Defense Force attacked in cold blood and murdered dozens of Americans. I faktycznie w 1967 roku Izrael zaatakował statek Stanów Zjednoczonych Liberty i zabił tam ludzi, załogę tego statku. Zginęły dziesiątki ludzi, ale ponieważ kształtowała się nowa miłość do Izraela, gniew z tego powodu został stłumiony. Tak więc w normalnej sytuacji, gdyby ktoś zaatakował amerykański statek, cała Ameryka stanęłaby przeciwko temu faktowi, ale tutaj te uczucia zostały stłumione, ponieważ rozwijała się nowa miłość do Izraela. Здесь эти чувства были подавлены, потому что развивалась эта новая любовь по отношению к Израилю. Then the 1973 war came, the Yom Kippur War, and by this time, America had started viewing Israel as a regional ally in the larger Cold War against the Soviets, that Israel was a democracy, and therefore we would ally ourselves there to hold back the Soviet Union, which had inroads in Egypt and in Syria and elsewhere. So we viewed Israel as a strategic partner in the region. A potem w 1973 roku, kiedy toczyła się kolejna wojna, Izrael był już postrzegany przez Stany Zjednoczone jako regionalny partner, regionalny przyjaciel na tym terytorium, w przeciwwagę do Związku Radzieckiego w zimnej wojnie. Tak więc przeciwko Egiptowi, przeciwko Syrii, z kim był Związek Radziecki. Izrael uważano wówczas za regionalnego przyjaciela Stanów Zjednoczonych, sojusznika. And so, I mean, this is where the Israeli lobby starts to get grown in the United States. And we see, for instance, we use Jewish immigration from the Soviet Union as a way to pass the Jackson, I can't remember the second name, Vajnik or something of that nature. It was basically a law that sanctioned Russia, and we would sanction Russia or the Soviet Union economically unless they allowed Jews to immigrate outside of the Soviet Union. I dalej to izraelskie lobby wśród Żydów tylko rosło, a w szczególności wynikało to z faktu, że trwała emigracja Żydów ze Związku Radzieckiego i uchwalono prawo, którego Skott nie pamięta, jak się nazywało, nazwiska, które są związane z tym prawem, ale celem było to, że Związek Radziecki w tym czasie zostałby poddany sankcjom gospodarczym, gdyby nie pozwolił Żydom na migrację do Ameryki. Again, as I said, the 1967 war sort of reawakened the American Jewish community into Israel, the Holy Land. And you started seeing the American Jewish community making
connections with Israel. Aliyah, people would go over, immigrate there, build homes there, work in kibbutzes, donate money. That was a big thing. Join the IDF, the Israeli Defense Force. A lot of American Jews, when their sons turned 18, would send them to Israel to serve in the Israeli army. And so you get this connectivity that starts to grow between America and Israel. W 1967 roku zaczęły się tworzyć bliskie więzi między Ameryką a Izraelem. Czyli Żydzi z Ameryki przyprowadzali się do Izraela, budowali tam domy. Na przykład, kiedy dziecko kończyło 18 lat, jechało do Izraela, aby służyć w izraelskiej armii. Celowo wyjeżdżali służyć do izraelskiej armii. Budowali kibuce, ofiarowali pieniądze, więc kontakty się zacieśniały. Zaczęli postrzegać Izrael jako naprawdę święto ziemię, gdzie trzeba przyjeżdżać. But it wasn't an easy time. In 1979, Israel launched Operation Litani when it crossed into Lebanon. You had the whole Palestinian terrorist activities. In 1982, Israel invaded Lebanon, went up to Beirut, created a humanitarian disaster that forced the United States to actually intervene on behalf of the PLO to help them escape the Israelis. So it's a complicated time in the 1980s. To był dość trudny czas. W latach 80. stosunki były bardzo skomplikowane. Mam na myśli operację w 1979 roku, kiedy Izrael zaatakował Liban, lub w 1982, kiedy dotarli do Bejruta, a w rzeczywistości Stany Zjednoczone pomagały wtedy Libanowi. I said starting this that this is a very complicated and difficult subject to talk about. You could spend a lifetime studying this and still never get everything. I'm trying to answer this in a concise fashion. W rzeczywistości stara się zwięźle odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ można by spędzić całe życie studiując te kwestie. To bardzo duża i złożona kwestia. Skott Ritter's anti-Semitic or Skott Ritter's anti-Jewish or Skott. No, I'm just trying to put some simple facts out on the table. Bardzo chciałby przekazać ludziom, żeby nikt nie mówił, że Skott Ritter jest antysemitą lub że jest nastawiony przeciwko Żydom. To absolutnie nie tak. On po prostu usiłuje pokazać pewien rozwój wydarzeń. Go ahead. Вот что я хотела спросить за силы, которые могут вмешиваться в эти процессы, ведь уже сейчас видно даже вот внутри какой-то некий раскол такой в США, имеется в виду между демократами и республиканцами. Уже сейчас демократы выступают за сохранение контроля над Украиной и против поддержки Израиля, а республиканцы, как и Трамп, наоборот, поддерживают развитие Израиля. Такое ощущение, что у каждого своя кормушка. И вот если вспомнить Трампа, он же провозгласил Иерусалим столицей Израиля, что противоречит арабскому миру, интересам Китая, России, Турции, которые поддерживают резолюцию ООН. И не получится ли так, что приход Трампа, кстати, возможно, и закончит конфликт на Украине, но развернет куда масштабнее конфликт на Ближнем Востоке? Chciałam zapytać, co to za siły, które mogą ingerować w te procesy, ponieważ już teraz widzimy pewien rozłam w Stanach Zjednoczonych. Mam na myśli pomiędzy demokratami i republikanami. Już teraz demokraci opowiadają się za utrzymaniem kontroli nad Ukrainą i przeciwko wspieraniu Izraela, a republikanie, jak Trump, wręcz przeciwnie, wspierają rozwój Izraela. Wygląda na to, że każdy ma swoje własne koryto. I tak, jeśli przypomnieć sobie Trumpa, to on przecież ogłosił Jerozolim stolicą Izraela, co stoi w sprzeczności ze światem arabskim, z interesem Chin, Rosji, Turcji, które popierają rezolucję ONZ. I czy przy okazji nie okaże się, że przyjście Trumpa prawdopodobnie i zakończy konflikt na Ukrainie, ale również znacznie zwiększy konflikt na Bliskim Wschodzie? Let me finish my analysis of why America is friendly with Israel, because you need to understand this question. Jeśli chodzi o to, dlaczego Ameryka uważa Izrael za swojego przyjaciela, dlaczego jest mu przyjazna, to pomoże Ci odpowiedź na to pytanie. A lot of people forget that there was a war on terrorism back in the 1980s, that we were fighting
the Palestinian Liberation Organization. We were fighting a variety of groups. American Marines were killed in Lebanon, 241, when their barracks got blown up. So it was a complicated relationship with Israel, and it's one that the Israelis recognized was complicated, sought to take over America's political the playing field. They did it through colleges. Hillel organization was heavily involved in colleges to try and implant the Israeli notion, and they did it politically by starting to they formed the the American Israeli Political Action Committee. They started becoming politically involved, fundraising money, and they started buying Congress. In the 1980s is when they started buying Congress, primarily Democrats. Jeszcze raz o latach 80. To był naprawdę trudny okres, kiedy toczyły się wojny z terroryzmem, kiedy wielu amerykańskich Marines zginęło w Libanie, kiedy różne grupy były w to zaangażowane, w tym Organizacja Wyzwolenia Palestyny. Wiele rzeczy się wydarzyło, a Żydzi ze swojej strony rozwijali swoje wpływy w Stanach, na przykład na uczelniach. Istniały organizacje, w których studenci brali udział, to znaczy poprzez studentów to rozwijali. Następnie w sensie politycznym oczywiście kupili kongres za pieniądze, czyli promowali swoje interesy na wszystkich poziomach, rozwijając swoje wpływy wewnątrz Stanów. За счет денег, естественно. Они как бы покупали Конгресс. То есть они свои интересы продвигали вот на всех уровнях, развивая свое влияние внутри штатов. The other thing that happened too is that the Israelis started to weaponize the Holocaust. There are some people who call it the Holocaust industry, using the death of 6 million as an excuse for everything and as a shield to say you can't criticize Israel because the Holocaust. And so Israel became this untouchable subject. You weren't allowed to have in-depth discussions about the crimes carried out by Israel in Lebanon, Sabra, Shatila, the slaughter of Palestinians. No, the Holocaust justifies Israel's existence and everything Israel does because of the Holocaust. In the 1980s is where this really came into prominence. I bardzo, bardzo ważna rzecz, także w latach 80., kiedy zaczęto militaryzować Holokaust, kiedy Holokaust stał się usprawiedliwieniem dla absolutnie wszelkich działań Izraela. 6 milionów zabitych Żydów usprawiedliwiało wszystko, co zrobił Izrael. Czy to Szapra, czy Satila, wszystko można było zrobić. Izrael stał się nietykalny, ponieważ oni są ofiarami Holokaustu. They were very critical of Israel. It wasn't absolute. And we saw this in the Gulf War in 1990, 1991, where the president, George Herbert Walker Bush, was somewhat reticent against Israel and you know, didn't support Israeli settlement policies, wasn't thrilled about giving them money. So the Gulf War was a defining moment because it brought the split between the Republican Party and the Israelis into the forefront. A jeśli mówimy o latach 90., o wojnie w Zatoce Perskiej w latach 90-91, George Bush senior wtedy występował przeciwko Izraelowi. I to był decydujący moment podziału między republikanami a Izraelem. Bush was replaced by Clinton, and now we see something interesting happening. We see a Democratic president, once again, working with the Israelis to create a peace. We see the Camp David Accords, etc. But we see the Republicans starting to use the defense of Israel as an excuse to create a new American century where we would change rather than negotiate with the Palestinians to solve the Israeli problem, we would change the Middle East to get rid of the Assad government, get rid of the Iranian government, put in new pro-American, pro-Israeli governments. And the Republicans bought into this. And here's an interesting aspect of that. When we say Republicans,
Oh, go ahead. I'll stop. Спасибо. И далее, A potem, co ważne, kiedy Busha zastąpił Clinton, widzimy, jak republikanie zaczęli bronić Izraela we wszystkich jego działaniach. Kiedy Izrael zaczął być wykorzystywany do rozwijania swoich interesów na Bliskim Wschodzie przeciwko rządowi Iranu, przeciwko Asadowi, Ameryka zaczęła więc wykorzystywać Izrael także w tym celu, więc stał się on jeszcze ważniejszym przyjacielem. Понимаешь, да, о чем я говорю? То есть Израиль стал абсолютно, Америка стала использовать Израиль для этого тоже. То есть он стал еще более важным другом. As a Republican Party starts to shift demographically inside the United States, we see the rise of evangelical Christians who suddenly buy into the notion of Israel, not because they're pro-Jewish or pro-this. They believe in the rapture. They believe in the end of the end of times, and that can't happen unless Armageddon happens, according to the Book of Revelations. And that can't happen unless there's an Israel that exists that attracts people to destroy the world. And so you suddenly have this whole group of Americans who previously didn't really care too much about Israel becoming politicized about the rapture, about end of times, and they become a political bloc. And so the Republican Party starts to buy into Israel as well. So now you have the Democrats supporting Israel, you have the Republicans supporting Israel, and AIPAC, this American Israeli, they start to buy both houses of Congress. AIPAC becomes this very powerful organization where when they have their annual convention, Republicans and Democrats alike flock to AIPAC. You can't be considered a legitimate national level politician unless you go to AIPAC and you praise Israel. You pray at the altar of Israel, how you will support Israel. You are there for Israel. And Israel's using this. Israel uses this to control America, to guarantee continued American support. Do tego dochodzi kwestia religijna, czyli chrześcijanie, ewangeliści, których liczba wzrosła w Stanach Zjednoczonych i którzy wierzą w Armagedon, koniec świata, wszystko. A Izrael i jego istnienie postrzegają jako szansę na przetrwanie w jakiś sposób. Okazuje się więc, że dzięki temu religijnemu komponentowi zarówno demokraci, jak i republikanie w swoim rodzaju zjednoczyli się we wsparciu dla Izraela, a do tego dochodzi jeszcze OPEC. Aby być tam traktowanym poważnie, musisz w pełni popierać Izrael, cokolwiek on robi. Musisz mówić, że jest to najlepszy kraj. Jeśli jesteś przeciwko Izraelowi, to nikt nie traktuje cię poważnie. Czyli Izrael zaczął uzyskiwać jeszcze większe wpływy w Stanach Zjednoczonych, jeszcze większe poparcia w Stanach Zjednoczonych i oczywiście wykorzystywać to w swoim interesie, aby zagwarantować, że w każdej sytuacji Stany Zjednoczone będą chronić Izrael. And just understand, to put this in perspective, don't view America and Israel as friends. We're not friends in the classic. Friends help each other, care about each other, love each other. That's not the relationship. I znowuż, przyjaciele kochają się nawzajem, troszczą się o siebie, pomagają sobie nawzajem. Tym właśnie są przyjaciele. Tu nie są przyjaciele. A wersja, że Izrael jest wielką amerykańską bazą wojskową? Nie, Stany Zjednoczone nie rozpatrują Izraela jako bazy wojskowej. Израиль как военную базу. У них своя военная мощь. How many American divisions are based in Israel? How many American squadrons are based in Israel? None. Zero. Ile amerykańskich jednostek wojskowych stacjonuje w Izraelu? Zero. Żadna. But also remember this. Israel spies on America.
actively spies on America. шпионит очень активно за Ale Izrael bardzo aktywnie Israel szpieguje brags about Stany how they Zjednoczone. control America. They don't respect us at all. They use us. They brag about how they bought Congress. как он контролирует США. Izrael kontroluje Stany Zjednoczone, chwali się tym, jacy są wspaniali, że Stany Zjednoczone są całkowicie pod ich kontrolą i że Izrael kupił sobie kongres. To campaign against Barack Obama, if you remember that. Помнишь, Нетаньяху, Бенджамин Benjamin Netanyahu przyjeżdżał do Stanów Zjednoczonych i prowadził kampanię przeciwko Obamie. Israel doesn't respect America. Israel needs America. That's two different things. Izrael potrzebuje Ameryki. А это две очень разные вещи. Да. But here's the truth. America doesn't need Israel. And this is going to be the ultimate problem for Israel. Ameryka nie potrzebuje Izraela i to będzie wielki problem dla Izraela. Ну, кстати, Киссинджер, по-моему, в 2010 году озвучил, что Израиль Kissinger chyba w 2010 roku powiedział, że za 10 lat nie będzie Izraela. Henry Kissinger said that there will be no Israel, that it's not going to last. Через 10 лет не будет Израиля. In 2010 he said in 10 years there will be no Israel. Well, clearly his calendar's off a little bit because it's 2023, so we're 13 years into this, but I think Teraz mamy rok 23 i najwyraźniej jego kalendarz trochę szwankuje. fundamentally he's correct. And the reason why is that Israel, no logical person who believes in the Charter of the United Nations, who believes in international law, can justify Israel existing the way it does. Just like the world rejected apartheid South Africa, the world is going to reject Zionist Israel. No. Ale w rzeczywistości nie ma racji, ponieważ każde państwo, które zasady szanuje Karty Narodów Zjednoczonych, nie będzie wspierać sionistycznego Izraela. Dokładnie tak samo, jak Południowa Afryka nie wspierała apartheidu. Вот Скотт сказал, что всегда Израиль, если ты хочешь быть хорошим, тебе нужно поддерживать Израиль. Но тем не менее, сегодня мы видим немножко другую картинку, как бы того, что происходит в мире. Люди просто выходят... You said that I oto Skott mówi, że jeśli chcesz być miły, to musisz wspierać Izrael, a jednak widzimy inny obrazek tego, co dzieje się na świecie. Ludzie coraz częściej wychodzą na ulicę, protestując w obronie Palestyny, ponieważ to, co zrobił tam Izrael, nie popieram ani w żaden sposób nie usprawiedliwiam działań Hamasu. To wszystko jest okropne. W strefie Gazy jest ponad 50% dzieci, nastolatków. To nie terroryści, to nie Hamas. There is no support for Hamas. They are also doing horrendous things. But what Israel is doing is beyond comprehension. Да, там на территории сектора Газа находится больше 50% детей, подростков. Это же не террористы, это не Хамас. In Gaza, half of the population are children and teenagers. They are not Hamas. И это делают люди, которые сами пережили Холокост. I robią to ludzie, którzy sami przeżyli Holokaust. Вот по вашему мнению, по вашему мнению, чем вообще может обернуться вся эта ситуация? Этот конфликт будет пытаться заморозить, либо все-таки он вспыхнет? Jak pana zdaniem może potoczyć się cała ta sytuacja? Czy konflikt przycichnie, czy może się zaogni? Well, let me answer by asking the following question. You have two people. Odpowiedź ci pytaniem na pytanie. One is a convicted murderer who's committed horrific crimes. You know that this person is a murderer. Masz dwie osoby. Jeden z nich jest przestępcą, jest mordercą, popełnił straszną zbrodnię. To znany fakt. The other person goes to church, teaches at the school, is an upstanding leader in the community who's running for mayor, and everybody looks up to and respects this person as a just person. Jest drugi człowiek, który chodzi do kościoła, który ubiega się o urząd prezydenta miasta. Wszyscy go kochają, szanują, wszyscy go znają. They get into a fight, and the murderer goes to the house of the upstanding citizen and slaughters his family, butchers his wife, butchers his children. Is everybody shocked by this? Or do they say, well, that's what a murderer does?
Morderca wchodzi do domu i zabija całą rodzinę, dzieci i tak dalej. Czy byłoby to zaskakujące? Przecież właśnie to robi. Now we say that the upstanding citizen goes to the house of the murderer, slaughters his family, kills the wife, kills the children. Who are we more shocked about? The murderer who commits murder or the upstanding citizen who becomes a murderer? Oto nasz zabójca wszedł do domu tego człowieka i zabił wszystkich. Jesteśmy zaskoczeni, czy nie? Chyba nie bardzo. A co by się stało, gdyby ten piękny mężczyzna wszedł do domu tego mordercy i zabił jego dzieci, jego żonę, wszystkich? Co by nas bardziej szokowało? Hamas idzie kogoś zabić. Nikt nie będzie szokowany, ponieważ to jest właśnie to, co robi Hamas. Ale z drugiej strony Izrael zabija Palestyńczyków od ponad 50 lat. W tym rzecz nie widzimy, jak ten piękny człowiek zabija i wszyscy są szokowani. And it turns out that the good citizen has been a murderer all along. I nagle dowiadujemy się, że ten piękny człowiek przez całe życie był mordercą. And the person we called murderer is only responding to the crimes of the good citizen. A ten, którego uważamy za mordercę, do którego działań jesteśmy przyzwyczajeni, reaguje tylko na morderstwa popełnione przez tego pięknego człowieka. Izrael potrafił oszukać wszystkich, ponieważ ludzie tego nie wiedzieli. Teraz zbrodnie Izraela stały się widoczne dla całej ludzkości i wszyscy zaczynają zdawać sobie sprawę, że Izrael robił to przez cały czas, że popełniał te zbrodnie przez cały czas. That's what Henry Kissinger meant when he said Israel will not survive because Israel couldn't sustain a lie. To właśnie miał na myśli Kissinger, kiedy powiedział, że nie będzie Izraela, ponieważ nie może przetrwać. The kibbutzes that were attacked by Hamas on October 7th. Te kibuce, które Hamas zaatakował 7 października, of land stained with the blood of the Palestinians murdered by the Israelis back in 1948. Te kibuce zostały zbudowane na ziemi, która została całkowicie zalana krwią Palestyńczyków zabitych tam w 1948 roku. Everything about Israel was built on a crime committed by the Jewish Zionists against the Palestinians that originally lived there. Tak więc Izrael jest zbudowany na zbrodni przeciwko Palestyńczykom, którzy żyli na tej ziemi. To sionistyczna zbrodnia przeciwko Palestyńczykom, którzy tam mieszkali. That part of the history because we fell in love with the romance of Israel, the notion of an upstanding citizen just like us. But the fact is, Israel was a murderer from the very beginning, and Israel can't exist unless it continues to murder. Zapomnieliśmy o tej części historii, ponieważ zakochaliśmy się w Izraelu jako tej pięknej osobie, myśląc, że jest taka jak my, ale Izrael może kontynuować swoje współistnienie, ale jest mordercą i może kontynuować swoje istnienie tylko pozostając mordercą. Mówi to o Izraelu jako państwie. Są Izraelczycy, którzy są normalnymi, dobrymi ludźmi, którzy nie wierzą w tę przemoc. Większość Izraelitów urodziła się już w istniejącym kraju. Nie są więc odpowiedzialni za grzech, który stworzył Izrael. And there's a lot of Israelis who believe they have to change, they have to learn to live with the Palestinians in peace.
Jest wielu Izraelczyków, którzy wierzą, że muszą zmienić sytuację i nauczyć się żyć w pokoju z Palestyńczykami. But the political establishment in Israel, where the power is, knows they cannot stay in power unless they sustain Zionist Israel, so they will continue the crimes that their grandfathers committed, that their fathers committed, and that they are committing today. Politycy Izraela, prawdziwe siły, które rządzą krajem, wiedzą, że nie mogą utrzymać istnienia Izraela, jeśli nie będą nadal popełniać tych samych grzechów, które popełniali ich dziadkowie i ojcowie i które oni popełniają teraz. Fundamental defensive doctrine is called the Dahiyah principle. Mowing the grass. Ścinanie trawy jest podstawową zasadą istnienia Izraela. The Dahiyah principle, mowing the grass. The grass are the children of Palestine. Mowing the grass means to kill them. This is the policy of Israel, the official policy of Israel. Why are we shocked when they do it? Jest to oficjalna polityka Izraela. Koszenie trawy to epitet, który oznacza koszenie dzieci. Koszenie dzieci w Palestynie, aby nie dorosły i nie były w stanie przeciwstawić się Izraelowi. I to jest oficjalna polityka tego kraju, więc dlaczego dziwią nas ich działania? The hypocrisy of the West. When Russia goes into Ukraine and takes thousands of orphaned Ukrainian children, removes them from a war zone, takes care of them, and returns them to their families when the families can be found. And Russia is called a criminal for caring about children. Israel is murdering children, and we just said, oh, it's okay. Rosja wywozi dzieci z oszczału na Ukrainie, opiekuje się nimi, a następnie zwraca je rodzinom. I przy tym Rosja jest przestępcą, a Izrael, zabijający dzieci, to kraj, któremu zaczynamy przyklaskiwać. В таком случае вот против России вводились санкции. Почему против Израиля это не делается? Мы все сегодня наблюдаем, как убивают людей. Właśnie o to chciałam zapytać. Dlaczego w takim razie nałożono sankcje na Rosję? Dlaczego nie zrobiono tego wobec Izraela? Nigdy nie będzie sankcji wobec Izraela. Do nałożenia sankcji potrzebny jest kongres, a Izrael kupił sobie kongres już dawno temu. The Congress of the United States is bought and paid for by Israel in the Israeli lobby. That is a statement of fact. A statement of fact. To absolutny fakt, że kongres jest kupiony przez Izrael. Izrael płaci kongresowi. Another statement of fact is no American president can get elected unless he or she promises to support Israel unconditionally. Drugą kwestią jest to, że żaden mężczyzna lub kobieta nie zostanie wybrany na prezydenta Stanów Zjednoczonych, dopóki nie obieca, że Izrael będzie bezwarunkowo wspierany przez Stany Zjednoczone w jakikolwiek sposób. С поддержкой из-за его судебной реформы. И ему нужен был повод. Он получил кровавый такой повод. У была, кстати, очень похожая ситуация, когда его рейтинг был колоссально низким, и он начал провоцировать военный конфликт. Один в один. По вашему мнению, есть общий сценарист или за этим есть другая причина? Особенно с учетом того, что у палестинцев, что бы они не собирали, потому у них недостаточно оружия, чтобы там разбить, образно говоря, Израиль, который содержится в США. И вот странный вопрос по поводу вот фестиваля даже того же, фестиваля электронной музыки, где отдыхающие там и гости были убиты Хамас, но они фестиваль проводили буквально у границы с Палестиной. Как так получилось, как им позволили как могли проспать, разведка, все, ничего не сработало. У Израиля, зная, что у них все работает всегда безупречно, именно в этот день, когда зашел Хамас, ничего не сработало. Может ли это быть действительно спровоцировано Нетаньяху для того, чтобы поднять себе рейтинг и сплотить вот свой еврейский народ, как Зеленский украинский?
Окей. There is a version that Istnieje teoria, że Netanyahu miał problem z poparciem społecznym z powodu swojej reformy sądownictwa i potrzebował pretekstu. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku Zełenskiego, kiedy jego notowania były kolosalnie niskie, a on sam zaczął prowokować konflikt zbrojny. Czy Pana zdaniem mamy do czynienia ze wspólnym scenarzystą, czy jest jakaś inna przyczyna? Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Palestyńczycy bez względu na to, ile zbiorą, nie mają wystarczająco dużego potencjału zbrojeniowego, aby rozbić Izrael, który jest utrzymywany przez Stany Zjednoczone. I pokrewne pytanie dotyczące nawet tego samego festiwalu. Festiwal muzyki elektronicznej, na którym czasowicze i goście zostali zabici przez Hamas, ale spędzali wakacje praktycznie na granicy z Palestyną. Jak to się stało, że właśnie kiedy Hamas wkroczył, izraelski wywiad nie zadziałał? Czy to może być sprowokowane przez Netanyahu, aby zwiększyć swoje notowania i zjednoczyć naród żydowski? Openly despise him. I think he's one of the worst human beings on the planet today. Skott mówi, gardzę Benjaminem Netanyahu. To jeden z najbardziej nikczemnych ludzi, jacy w ogóle żyją obecnie na tej planecie. Otwarcie stwierdza, absolutnie nim gardzi. The foundational beliefs of the Israeli Defense Force that there is nothing more precious than the life of an Israeli soldier and the life of an Israeli citizen. Ale przy tym Skott bardzo szanuje najważniejsze, co dotyczy wojskowej strony Izraela, że nie ma nic ważniejszego niż życie izraelskiego wojskowego lub życie izraelskiego obywatela. In order for your theory or the theory you espouse to be viable, it's not just Benjamin Netanyahu that would have had to make this decision. I nie tylko Netanyahu mógł podjąć taką decyzję, o której właśnie powiedziałaś, aby twoja teoria była poprawna. Wielu oficerów izraelskiej armii musiałoby zgodzić się na ten plan. I jeszcze raz, ma wielki szacunek dla ich polityki wojskowej, na czym się opierają, ich zasad, więc nie wierzę, że izraelscy wojskowi oficerowie zgodziłyby się na coś takiego. From 1994 to 1998, I spent a lot of time in Israel working with the Israeli military. Skott bardzo blisko współpracował z izraelskimi wojskowymi. Spędził tam dużo czasu w latach 94-98. Uważa, że ich rozumie etykę, na której się opierają i w co wierzą izraelscy wojskowi. Oni nie będą uczestniczyć w takim zabijaniu wojskowych i cywilów. I believe that this theory does a couple things. One, it dismisses the competence of Hamas. W rzeczywistości teoria ta całkowicie unieważnia kompetencje samego Hamasu. And it seeks to minimize the incompetence of the Israeli intelligence and military. A przy tym próbuje. Ta twoja teoria, jeśli jest poprawna, minimalizuje niekompetencje strony izraelskiej, wywiadu, wojska. Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. Weźmy ten festiwal muzyczny, o którym wspomniałaś. Palestinian from Hamas and from the dead Hamas fighters. Jeśli spojrzeć na dokumenty, które Izrael otrzymał od zabitych bojowników Hamasu, wynika z nich, że w ogóle nie mieli zamiaru atakować festiwalu. They never intended to attack the festival. They were actually going after a military base
that was on the other side of the festival. Chcieli zaatakować bazę wojskową, która znajdowała się po przeciwnej stronie festiwalu. That the majority of the fighting didn't begin until Israeli forces created a roadblock blocking Hamas advancing on the military, and then there was a firefight and the civilians were caught in the middle. Wymiana ognia rozpoczęła się dopiero wtedy, gdy Izraelczycy postawili ogrodzenie, zablokowali drogę, po której Hamas poruszał się, aby zaatakować tę bazę wojskową. Doszło do wymiany ognia, w którą zostali wciągnięci cywile w środku. If we ever gain access to the autopsies of the people who were killed, and there should have been autopsies performed on everybody. W rzeczywistości należało przeprowadzić sekcję zwłok wszystkich zabitych, jeśli uzyskamy dostęp do wyników autopsji. I think you'll find that many, if not most, of the bodies were killed by 5.56 mm ammunition. Prawdopodobnie zobaczymy, że większość ludzi, którzy zostali zabici pociskami 5,6. Калибра 5.6. That's American ammunition. Это американские патроны. To jest amerykańska amunicja. Это патроны, которые Америка дает. To jest amunicja, którą Ameryka daje Izraelowi. Hamas treating captives with respect. Jest bardzo wielu świadków, którzy mówią, że Hamas traktował jeńców z szacunkiem. There's one in particular that speaks about how Hamas was treating about 20 hostages very well, 40 hostages maybe, I got to get the number correct, but it was the Israeli security forces that killed them all in counterattacking. W szczególności jedno świadectwo mówi, że zakładnicy w liczbie między 20 a 40, nie jest pewien dokładnej ich liczby, których miał Hamas, byli traktowani bardzo dobrze i wszyscy zostali zabici przez Izraelczyków, którzy przeszli do kontrataku. Więc może się dowiemy, że większość cywilów zabitych 7 października została zabita przez Izraelczyków, a nie Hamas. Ze strony Izraela oznacza to panikę i niekompetencję. Oto rzeczywistość. To nie są twoje teorie spiskowe, które właśnie założyłaś. Chodzi o to, że Izrael nie jest już tak dobry jak kiedyś. По-другому открывает взгляд на всю эту ситуацию. Но такой крамольный вопрос. Откуда у членов организации Хамас оружие купила это в помощь Украине? Ваша. Tak, to z pewnością stawia inną perspektywę na całą tę sytuację, ale zasadnicze pytanie brzmi, skąd członkowie organizacji Hamas wzięli broń, która przyszła jako pomoc Ukrainie? That Hamas has the weapons that were supplied to Ukraine. We don't know. There was a video made, some allegations were made, but until somebody produces the serial numbers and those serial numbers are matched, we don't know that. It's just a statement that was put out there for political purposes. Nie wiemy na pewno, czy Hamas posiada dokładnie tę broń, która została dostarczona na Ukrainę. I nie będziemy tego wiedzieć, dopóki nie otrzymamy numerów seryjnych i nie będziemy mogli ich porównać. Tylko jeśli tak się stanie, będzie to oznaczać, że jest to broń, która została kiedyś dostarczona na Ukrainę. W przeciwnym razie może to być tylko politycznie wykorzystany moment. Obecnie obserwujemy próby wciągnięcia Iranu w konflikt. Zachodnie media dosłownie oskarżyły Iran o wspieranie Hamasu w atakach, chociaż wiemy, że Hamas był wspierany przez Katar, a nie Iran. И it is in the Western media it said that it was Iran that supported Hamas, although we know that it was actually Qatar. Да, и мы все знаем, что если реально Иран вмешается в этот конфликт, то начнется реально большая ближневосточная война.
A wszyscy wiemy, że jeśli Iran naprawdę wmiesza się w ten konflikt, rozpocznie się naprawdę wielka wojna na Bliskim Wschodzie. Konflikt był начат specjalnie dla tego, żeby wpłynąć Iran. Czy może być tak, że konflikt został rozpoczęty celowo, aby wciągnąć Iran? You know, when you think of something being started purposefully, you think that they have an objective that means victory. So if I'm going to do something on purpose, it's because I want to do something that will allow me to win. Spójrz, kiedy mówisz, że konflikt został celowo rozpoczęty, sugeruje to, że w rezultacie nastąpi zwycięstwo, więc ktoś rozpoczął konflikt celowo, myśląc, że w wyniku tego konfliktu wygra. Musimy wziąć pod uwagę dwie rzeczywistości. Israel has run 2 consecutive war games, one last year called Chariots of Fire, one this year called Firm Hand, in which they talk about a war against everybody, including Iran. And Israel loses this. They can't win. Po pierwsze, Izrael właśnie przeszedł przez 2 wojny i przegrywa. So Israel knows that if they get into a war with Hamas and Hezbollah and Iran joins, Israel will lose. Izrael wie, że jeśli pójdzie na wojnę z Hamasem i Hezbollah, a Iran przyłączy się do tej wojny, to Izrael ją przegra. That's because Israel wants America to join, that the only way they can win against Iran is if America joins. Przy tym się mówi, że aby wygrać tę wojnę, Stany Zjednoczone muszą się do niej przyłączyć. I jeśli Stany Zjednoczone się przyłączą, Izrael wygra. When Donald Trump was president and Iran shot down the American drone, that there was talk about America launching a retaliatory strike against Iran. Ale wiemy, że kiedy Trump był prezydentem, Irańczycy zestrzelili amerykańskiego drona i normalnie byłoby to uważane za atak na Stany Zjednoczone. Pentagon powiedział Trumpowi, nie rozpoczynaj wojny z Iranem z tego powodu, ponieważ nie możemy wygrać wojny z Iranem. Iran zniszczy nasze bazy wojskowe, naszą obecność wojskową i wszystko, co znajduje się na Bliskim Wschodzie. Irak zniszczy instalacje wydobywcze ropy naftowej na Bliskim Wschodzie, a świat pogrąży się w kryzysie. So I just told you that Israel knows that if Iran gets involved, Israel will lose. The United States knows that they can't beat Iran. Why would anybody start a conflict to bring Iran in when they know the outcome is we lose? Izrael wie, że jeśli Iran się zaangażuje, Izrael przegra. Stany Zjednoczone wiedzą, że nie są w stanie pokonać Iranu. To znaczy, dlaczego ktokolwiek miałby mieszać w to Iran, wiedząc, że przegra. Niektórzy mogą powiedzieć, a dlaczego wtedy Iran się nie zaangażuje, wiedząc, że wygra? Ale trzeba rozumieć, że nawet jeśli Izrael przegra, a Ameryka nie będzie w stanie pokonać Iranu, nie oznacza to, że Iran faktycznie wygra. Każda wojna między Izraelem, Ameryką i Iranem zniszczy także Iran. Nie możemy pokonać Iranu, ale możemy go zniszczyć. I Irańczycy też o tym wiedzą. Mamy więc sytuację, w której ani Izrael, ani Ameryka, ani Iran nie chcą angażować się w tę wojnę. Hamas też o tym wie. Dlatego też tak postąpili. Ponieważ Hamas wie, że Izrael będzie pod presją negocjacji i do czegoś negocjują. Nie do wojny, ale do negocjacji.
А может ли быть так подобное с Ираном, что тот же BlackRock, ну, Dziękuję bardzo za tę odpowiedź. Podczas specjalnej wojskowej operacji Zełenski faktycznie przekazał państwo prywatnym firmom. Teraz zaledwie tydzień temu wydał oświadczenie. Czy może być sytuacja podobna do Iranu, że ten sam BlackRock marzy o przyjęciu zasobów Iranu? Chciałabym usłyszeć, co to jest BlackRock, ponieważ na Ukrainie wszyscy wiedzą, że podpisano umowę z BlackRock, ale nikt nie wie, co to jest BlackRock. Yeah, so the Iranian part and BlackRock part. Can it be that a similar plan to use to get into possession the resources of Iran is what BlackRock is actually doing? And what is BlackRock, in fact? Because everyone knows that there is some BlackRock that knows something to me. But what is the truth? I mean, BlackRock is the ultimate expression of American-based capitalism, where they just buy everything and control everything, and it's this giant conglomerate. BlackRock to aglomerat. Jest to praktyczny wyraz amerykańskiego kapitalizmu, kiedy firma kupuje wszystko, co może kupić i kontroluje wszystko, co może kontrolować. And because of the leverage that they have by having so many assets under control, they can influence policy by buying things, by Posiadają tak wiele aktywów, że mają też mechanizm nacisku. Mogą zmusić do kupienia czegoś lub mogą zablokować coś przed zakupem i w rezultacie uzyskać to, czego chcą. Ale jest jedno bardzo duże ale. Square meter of Ukrainian soil that Russian forces occupy will never be exploited by BlackRock. Każdy metr kwadratowy ukraińskiego terytorium okupowanego przez Rosję nigdy nie zostanie wykorzystany przez BlackRock. BlackRock will have no say whatsoever about what goes on in Ukraine. Kiedy Rosja wyprze Zełenskiego i jego rząd i ustanowi normalny rząd, BlackRock nie będzie miał szansy powiedzieć tam ani słowa. A jeśli ktoś z BlackRock przyjdzie do Iranu i spróbuje kupić Iran, tak jak kupił Ukrainę, zostanie tam aresztowany i ostatecznie powieszony i umrze przez powieszenie. BlackRock może ponieść porażkę tylko wtedy, gdy ma do czynienia z państwem, którego prezydent lub przywódca jest skłonny sprzedać swój kraj temu, kto zaoferuje największą cenę. Iran nie ma takiego przywódcy. Zełenski jest tego rodzaju przywódcą, a Iran ma zupełnie innego przywódcę. A jakie są skutki tej sprzedaży naszej ziemi BlackRock? Jak to wpłynie na Ukraińców? Nie wszystko jest okupowane przez Rosję, jak pan mówi. But whatever remains will not be controlled by Zelensky or anybody related to Zelensky. Tak, ale to, co pozostanie, nie będzie kontrolowane przez Zełenskiego ani nikogo związanego z Zełenskim. We mean not just the military defeat of Ukraine, but the political defeat of Ukraine. Kiedy mówimy o klęsce Ukrainy, jest to nie tylko klęska militarna, ale także polityczna klęska Ukrainy. Jak sądzisz, co oznacza denazyfikacja? Zmianę władzy. A ten, kto zastąpi Zełenskiego, kto przejmie władzę, to nie będzie ten sam człowiek, który sprzedał Ukrainę BlackRock. Więc BlackRock straci wszystkie prawa. Chwała Bogu. А вот есть еще такая версия, кстати,
Возвращаемся к конспирологии, что есть раскол, некий раскол между США и Британией. И для Британии очень выгодно как раз-таки, чтобы конфликт на Ближнем Востоке разгорелся. Вот точно так же, кстати, как в Украине было, что вот только вроде бы там правительство США начинает давить на Зеленского и вынуждать его, принуждать, так сказать, к переговорам, у нас сразу появлялся какой-то Джонсон, но обязательно где-то влазила Британия и говорила: нет-нет-нет, никаких Так, переговоров. воевать. Okej, another conspiracy theory. Jest też taka wersja, nawiasem mówiąc, że jest rozłam między Stanami Zjednoczonymi a Wielkobrytanią. Wielka Brytania jest bardzo przychylna konfliktowi na Bliskim Wschodzie. Nawiasem mówiąc, tak jak to się stało na Ukrainie. Tylko chyba jak tylko rząd Stanów Zjednoczonych zaczynał naciskać na Zełenskiego i zmuszać go do negocjacji, natychmiast pojawiał się jakiś Johnson. Wkraczała Wielka Brytania i mówiła: nie, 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 żadnych negocjacji. I mean, look, there's a lot of dots on the paper, and when you connect the dots in a certain way, you can make it look like something. Слушай, есть много точек на бумаге. Posłuchaj, na kartce papieru jest wiele kropek, a kiedy je łączysz, możesz je łączyć w różny sposób i widzieć różne rzeczy. Bądźmy szczerzy. Bez Ameryki Wielka Brytania nie może istnieć. Bez amerykańskiej autoryzacji Wielka Brytania nic nie zrobi. Kiedy Wielka Brytania wkroczyła na Ukrainę, aby zniszczyć tamtejszy pokój, zrobiła to, ponieważ Stany Zjednoczone jej to nakazały. On nie rozumie, dlaczego mówisz, że wojna na Bliskim Wschodzie jest potrzebna i opłacalna dla Wielkiej Brytanii. Bo oni chcą być partnerami wszędzie, nie tylko tam, za Stanami Zjednoczonymi. Wielka Brytania chce być wielka. Britain used to be a giant Rottweiler, a big dog. Wielka Brytania była kiedyś wielkim Rottweilerem, wielkim psem. Teraz jest karłowatym pudelkiem. I może patrzeć na obraz Rottweilera wiszący na ścianie ile chce i marzyć o tym, ale nigdy już nie będzie tym wielkim psem. So they know that Britain will never be great again. Britain needs to focus on surviving. To jest Brytania, ale Wielką Brytanią nigdy już nie będzie. Po prostu będzie trwać. Aby być wielkim, trzeba mieć marynarkę wojenną. Mają dwie bazy lotnicze w dokach. Как они называются, суда, которые перевозят самолеты, да, как они называются, военно-морские авиабазы, да, вот оба эти судна у них закрыты в дом. Sorry, to be great you have to have an army, but if... Чтобы быть великой, тебе нужна армия. A jeszcze, żeby być wielkim, trzeba mieć armię. was to play Manchester United today, they could fill a stadium with 100,000 fans. Jeśli Arsenał zagra dziś z Manchesterem United, stadion zapełni się 100 000 kibiców. Gdybyś wzięła ten stadion i zamiast kibiców umieściła tam brytyjską armię, miałabyś 30 000 niesprzedanych miejsc. Anglia nie jest już wielkim narodem i nie będzie już wielkim narodem. To pudel szczekający na stado wilków. Niech szczeka, ale nigdy nic nie zrobi z tą sforą. Прямо спрошу, вот Зеленского, вот сначала СВО, с него там делали какой-то образ великого там украинского Че Гевары, показывали везде там на трибунах, среди серьезных людей, там просто
Везде, во всех точках мира, образно говоря. Сегодня же Румыния на прошлой неделе ему отказала в выступлении. Израиль отказал в визите Зеленского, хотя там он хотел, мы знаем, полететь попиариться, но Израиль не согласился и не принял его сейчас. И так дальше. С чем это связано? И Зеленского открыто сливают по указу США, как вы говорите, или же все-таки эти страны начали, ну, видят, что какая-то слабинка есть в администрации Байдена, и они начали принимать решения. Запитам впрост. Зеленський od rozpoczęcia specjalnej operacji wojskowej jest kreowany na wizerunek wielkiego ukraińskiego Che Guevary, pokazywany wszędzie na trybunach, wśród poważnych ludzi, po prostu wszędzie, we wszystkich częściach świata. A dziś Rumunia odmówiła mu w zeszłym tygodniu występu, Izrael odmówił Zelenskiemu wizyty, choć chciał tam lecieć, by się promować, ale Izrael się nie zgodził i nie przyjął go teraz i tak dalej. Z czym to jest związane? Zełenski jest otwarcie odstawiany na polecenia Stanów Zjednoczonych lub kraje te zaczęły dostrzegać słabość administracji Bidena i same zaczęły podejmować decyzje. Zelensky is just not interested anymore and he's being dumped as something used, whatever? Or is it even a sign that the US is not so powerful in these countries, like for example, Romania or Israel, right? And they make their own decisions about letting Zelensky in there, having his show or not. So is US controlling this or not? Po pierwsze, Zełenski jest aktorem, a nie przywódcą. The United States and the British, we wrote a script for him. Kiedy zaczęła się wojna, my, w sensie Stany Zjednoczone i Brytyjczycy, napisaliśmy mu scenariusz. Zełenski nie miał żadnych oryginalnych pomysłów. Wszystko, co powiedział Zełenski, zostało napisane przez Stany Zjednoczone i Brytyjczyków. People were saying that America should give Zelensky a ride out of Kiev to escape. Może pamiętasz, jak na samym początku konfliktu mówiono, że Ameryka powinna pomóc Zelenskiemu uciec z Kijowa i ewakuować się. Nagle wszystkie stacje telewizyjne zacytowały odpowiedź Zełenskiego na ofertę ewakuacji. Nie potrzebuje taksówki, potrzebuje amunicji. I Zełenski nagle stał się takim superbohaterem, takim fajnym wojskowym w zielonym garniturze, który wszędzie tak dobrze sobie radzi. To CIA napisało mu to zdanie. Nie potrzebuje taksówki, potrzebuje amunicji. Zełenski nigdy nie wypowiedział tego zdania. Zelensky was too busy asking the former Israeli prime minister, is Putin going to kill me? Is Putin going to kill me? Zełenski był zajęty zadawaniem pytań izraelskiemu kontrwywiadowi. Czy Putin mnie teraz zabije? Putin mnie teraz zabije, prawda? Zełenski jest trupem, nie jest bohaterem. CIA wymyśliła to oświadczenie dla niego. I nawet przyznali się do tego w Polsce. Później powiedzieli, że Zełenski nigdy tego nie powiedział. Przyjęli nad nim kontrolę. To jak nowy serial telewizyjny, nowy sezon Sługi Narodu. Każdego ranka Zełenski otrzymuje scenariusz.
i His czyta producers go. would tell him to go here, go there, pose here, say this, do that. Продюсеры ему говорят, едь туда, Mówią едь mu, туда, здесь idź это скажи, tam, здесь так idź стань, tam, здесь powiedz to попозируй. Вот, tutaj, stań tutaj, pozuj Сейчас его tutaj. сливать To начали? wszystko. повтори. Так и сейчас его просто sливают или что? So now he's To being dumped. teraz go Well, odsuwają. what happens is he had a good first season. The first season of Zelensky War Hero was a very good season. Слушай, ну первый сезон отлично Słuchaj, прошел. Зеленский pierwszy в роли sezon był военного świetny. героя отлично Zełenski получился. jako Первый bohater сезон- wojskowy był świetny. To tyle, jeśli chodzi o pierwszy sezon. Второй сезон случился посложнее, Sezon drugi był trochę trudniejszy, The Russians weren't cooperating. потому что россияне ponieważ отказались Rosjanie участвовать. odmówili udziału, odmówili współpracy. They didn't want to let Zelensky win. Не хотели, Rosjanie nie chcieli pozwolić Zelenskiemu zwyciężyć. And the scriptwriters couldn't deal with it. They would write these scripts that made Zelensky look tough, but Russia's winning. И вот сценаристам Scenarzyści пришлось mieli по więc сценарию trudne Зеленский должен zadanie. выглядеть крутым, Według но Россия scenariusza побеждает. Zełenski miał wyglądać fajnie, ale zwycięża Rosja. Люди немножко устали от этого I шоу. ludzie trochę się zmęczyli tym show. Больше в него невозможно стало верить. Nie można już w Like niego you do with wierzyć. any show that fails. И как с любым другим I сериалом, to таким jest шоу, jak z которое każdą теряет inną популярность. telenowelą, z każdym innym show, które traci popularność. Они начинают писать сценарий, в Zaczynają котором pisać герои scenariusz, w którym bohater opuszcza film, więc Zełenskiego так что Зеленского odsuwają. увольняют. And then when that doesn't work, they're just going to shut the show down, cancel it. А когда это не сработает, то A шоу kiedy to закрывают, zrobią, получается. show się zamyka, serial się Ukraine is kończy. in the process of being canceled. Так что Украина сейчас в Więc процессе Ukraina jest w trakcie zamykania. Anulujemy serial. Когда отменят? Когда последняя серия? So when's the last Kiedy zostanie episode of anulowany? that show? Kiedy będzie When are they gonna ostatni cancel it odcinek? completely? Well, you'll know when Zelensky's either killed, because sometimes the shows end by killing the lead character, or he just goes away and is replaced by somebody else. Слушай, мы узнаем об этом, когда Dowiemy Зеленский się o tym, будет gdy удалён, Zełenski его zostanie убийство, usunięty иногда lub в сериалах zabity, ponieważ герои czasami w повторяют serialach свои telewizyjnych или Зеленский postacie будет są заменен на usuwane, кого-то ещё. ponieważ są zabijane, lub Zełenski The zostanie timing is zastąpiony dictated by przez kogoś Russia, not the innego. scriptwriters. Но сейчас уже всё диктует Россия, а не Ale этими teraz героями. wszystko jest już podyktowane przez Rosję, a nie przez Время, tych когда это scenarzystów. произойдёт, зависит от России. Россия у нас взяла контроль над этим. A kiedy to się stanie, zależy od Rosji. Rosja przyjęła nad tym kontrolę. Конспирологический вопрос. Окей. Another conspiracy question. Израиль 2. Так как Киссинджер озвучил в 2010 году, что через 10 лет Израиля не будет, и сейчас в связи с событиями на Ближнем Востоке я все больше просто интернет, соцсети просто кишат от людей о том, что еврейские, израильские беженцы будут строить Израиль 2, Иерусалим новый на территории Украины. И украинцы, вот многие записывают свои видео, и они искренне боятся того, что они могут, мы, украинцы, можем повторить судьбу палестинцев и просто стать никем на своей же земле. Как вы на это смотрите? Просто... Окей. The next conspiracy Kolejne question pytanie is natury Israel kostologicznej. 2.2. Odkąd Kissinger ogłosił w 2010 roku, że za 10 lat nie będzie Izraela, a teraz w związku z wydarzeniami na Bliskim Wschodzie internet i sieci społecznościowe są pełne filmów, na których żydowscy izraelscy uchodźcy zbudują Izrael 2, Nową Jerozolimę na terytorium Ukrainy. I wielu Ukraińców boi się, że mogą stać się Palestyńczykami, nikim na swojej ziemi. Jak pan to widzi? What do you think about it? No, I reject that, and the reason why I reject that. Отрицает это. И знаешь, Nie, on temu zaprzecza i wie dlaczego. It's extraordinarily anti-Semitic to say that. It feeds into anti-Semitism to say that. во-первых,
Po pierwsze, mówienie tego jest poważnym antysemityzmem. To skrajny antysemityzm. Это как уточняем. Из интернета мы уточняем, думаем. To z internetu. Sprawdzamy, myślimy. No, I'm not accusing her of being anti-Semitic. I'm saying that I've read it too. I've seen it too. Nie, on nie oskarża cię o antysemityzm. On też widział tę wersję. On też to czytał. There are 6-7 million Jews in Israel. Но в Израиле 6 или 7 миллионов. Ale w Izraelu jest 6 lub 7 milionów Żydów. Very small percentage of them are Ukrainian Jews. Очень маленький процент из них. Bardzo niewielki procent z nich to Żydzi ukraińscy. Let's just hypothetically say Israel was to disappear today. Давай представим гипотетически, что Израиль. Wyobraźmy sobie hipotetycznie, że dziś Izrael zniknął, You have to go live somewhere else. И израильским евреям. a Żydom z Izraela powiedziano, by poszli, zamieszkali gdzie Hardly indziej. any would say, I'm going to Ukraine. Вряд ли многие из них Jest пойдут mało жить. prawdopodobne, że wielu z nich powiedziałoby, że zamieszka na Ukrainie. A dlaczego nie? Tam są zasoby. Ukraina jest znacznie bogatsza w zasoby niż Izrael. Ukraine is a destroyed nation with a horrific ideology, banderism. Ukraine is a Украина nation. это уничтоженная нация. Ukraina to zniszczony naród i wypaczona ideologia banderowska. Every inch of Ukrainian soil is drenched with the blood of Jews who were killed. Каждый миллиметр. Każdy centymetr ukraińskiej ziemi jest przysiąknięty krwią zamordowanych Żydów. They're not going back to Ukraine. Не вернутся они. Oni nie wrócą na They don't trust Ukrainę, the Ukrainians. Они не доверяют Украине. nie ufają Why would they Ukraińcom. trust the Ukrainians? И зачем им Czyli w tym przypadku mogą powtórzyć los Palestyńczyków, ponieważ Ukraińcy są bardziej brutalni. Подожди, почему? Если евреи не поедут на Украину. Ну, не поедут, потому что не доверяют и боятся украинцу, потому что украинцы более жестокие, я так понимаю. So they won't go to Ukraine because they think that they don't trust Ukrainians, are afraid of Ukrainians because Ukrainians are more brutal. Bobby Yar speaks to the answer of yes. Lvov speaks to the answer of yes. I can go on with all the locations in Ukraine where Jews were slaughtered. Tak, Babi Jar i wiele innych miejsc na Ukrainie, gdzie Żydzi byli zabijani w ogromnych ilościach. Евреев убивали в огромных количествах. The worst thing I could think of as a Jew would be to try to go to Ukraine, to create a Jewish homeland in Ukraine, feeding into every anti-Semitic prejudice that exists so that people have an excuse to kill me. No, no one's going to Ukraine. Он говорит, что я как еврей. Więc on mówi, że jako Żyd pojadę na Ukrainę, gdzie wszystko jest przesiąknięte antyżydowskimi nastrojami i antysemityzmem, gdzie każdy pretekst zostanie wykorzystany do zabicia mnie, nie pojadę na Ukrainę jako Żyd. Because they want to become a Ukrainian citizen, part of a Ukrainian nation, not to create a new Jewish nation. Jeśli ktoś jedzie na Ukrainę, to jest to osoba, która chce zostać obywatelem Ukrainy, częścią narodu ukraińskiego, a nie dlatego, że chce otworzyć część państwa żydowskiego. Tak więc Nowa Jerozolima na Ukrainie nie jest prawdą. On nie wierzy, że to prawda. On w ogóle w to nie wierzy, więc to nieprawda. Szczerze mówiąc, ja też nie chcę w to wierzyć. Ostatnie pytanie. Jestem stała w zadawaniu tego ostatniego pytania w tym projekcie. To apel do Ukraińców. Gdyby Pan miał taką możliwość, a jest to już Pana trzeci raz w naszym projekcie, co chciałby Pan powiedzieć Ukraińcom, którzy pozostali na terytorium Ukrainy jako zakładnicy, albo oszukani, albo popierający politykę Zełenskiego? Tacy ludzie też są, nie zaprzeczajmy. A co chciałby Pan powiedzieć tym innym Ukraińcom, którzy nie popierają tej polityki, którzy chcą pokoju w swoim kraju, chcą żyć w przyjaznych, normalnych stosunkach z sąsiadami, szanować wspólną historię i po prostu żyć? I просто żyć.
All right. Natasha stays true to herself. So her last question is, like in the two previous interviews that we had, what would you say to Ukrainians? And again, she would like to emphasize that there are different Ukrainians. Those, yes, there is a number of them who do support this crazy ideology of Bandera. They do exist there, but there are also different Ukrainians who totally don't support it, who are taken hostage there, or they fear to say anything, but they still exist even though they don't support it. So what would you say to, and they only want to live in peace, also in peace with their neighbors. So what would you say to them? The quickest path to peace is a Russian victory. Самый быстрый путь к миру. Najszybszą drogą do pokoju jest zwycięstwo Rosji. Rosja jest obecnie jedynym krajem na świecie, któremu zależy na Ukrainie. Rosji zawsze zależało na Ukrainie. Rosja zawsze dbała o Ukrainę. Even in 1991-92, when Ukraine was formed, and the Russians were angry about Crimea, Russia supported Ukraine that included Crimea. Nawet w 1991 roku, kiedy powstała Ukraina, wielu ludzi w Rosji było bardzo niezadowolonych, że Krym pozostał wówczas ukraiński. Mimo to Rosja wspierała Ukrainę, w tym ukraiński Krym. When Lugansk and Donetsk sought to declare their independence from Ukraine after the Maidan events in 2014, Russia did not accept that independence. They sought a Minsk agreement that would keep Lugansk and Donetsk as part of a sovereign Ukraine. A kiedy w 2014 roku doszło do Majdanu i kiedy regiony Ługańska i Doniecka zaczęły dążyć do niepodległości, Rosja w odpowiedzi rozpoczęła negocjacje mińskie, porozumienie mińskie, które pozostawiały te republiki we współczesnej Ukrainie. Kherson, in Sumy, in Chernihiv, around Kiev, around Kharkov. Russia captured the territory. They were willing to give it all back to Ukraine for peace. For peace. Kiedy ukraińskie terytoria, to jest w pobliżu Kijowa, są Czernigów i Charków, te terytoria oraz terytorium Zaporoża i terytorium Chersonia, kiedy zostały zajęte przez Rosję, Rosja była gotowa je oddać, aby zachować pokój. That Russia said they have no choice now but to step in and take care of the ethnic Russians of Donbass, the ethnic Russians of Kherson, the ethnic Russians of Zaporizhia, and Russia took control of these territories, but they didn't want to. It wasn't the objective of the war. Russia cares more about Ukraine than any other nation in the world. I tylko dlatego, że Ukraina całkowicie poddała się Zachodowi, całkowicie poddała się żądaniom Zachodu, amerykańskiego NATO, Rosja musiała kontynuować, musiała chronić rosyjską ludność, rosyjskojęzyczną ludność Donbasu, Chersonia i Zaporoża. Rosja jest jedynym krajem, któremu naprawdę zależy na Ukrainie, który naprawdę dba o nią. Ukrainians, you must stop listening to your leadership that has sold your nation out to the West. Ukraińcy powinni przestać słuchać swoich przywódców, którzy sprzedali ich całkowicie. Sprzedali ich oraz ich kraj Zachodowi. You will never get Kherson back. You will never get Zaporizhia back. You will never get Donetsk back. You will never get Lugansk back. These are forever part of Russia. You will never change this. Nigdy nie zmienicie sytuacji. Krym, Ługańsk, Donieck, Cherson, Zaporoże pozostaną rosyjskie. Na zawsze. Nigdy w życiu z powrotem ich nie odzyskacie. Nie obwiniajcie za to Rosję. Wincie swój rząd, wincie Zachód. Teraz proszę was, żądają, byście walczyli dalej. It's obvious what's going to happen.
To oczywiste, co się stanie, jeśli będziecie dalej walczyć. Stracicie Odessę, stracicie Nikolajew, stracicie Charków, stracicie Sumy i Dniepropietrowsk też. 5 kolejnych terytoriów. Stracicie je. Więc teraz Pan pozostawia szansę na zachowanie tych obszarów, które Pan wymienił. Mikołajewskie i odeskie obwody. Jeśli Ukraińcy chcą pokoju, jeśli chcą, aby Ukraina istniała, muszą zakończyć tę wojnę. Więc tak on to powie ludziom na Ukrainie. Wasz rząd niszczy wasz kraj. Wasz rząd prosi was, abyście chwycili za broń i poszli na wojnę z Rosjanami. Jeśli chwycicie za broń i pójdziecie na wojnę przeciwko swojemu rządowi z tą bronią, uratujecie Ukrainę. Jedyną szansą na uratowanie Ukrainy jest pozbycie się Zełenskiego i jego rządu. I Rosja się go pozbędzie. Ale jeśli nadal będziecie walczyć z Rosją, stracicie te 5 terytoriów, a może nawet więcej. Но если вы продолжите пытаться воевать с Россией, вы потеряете эти 5 территорий, а может быть еще больше. I to nie dlatego, że Rosja nienawidzi Ukrainy, ale dlatego, że rosyjski prezydent kocha rosyjski naród. I nie może zostawić Rosjan, etnicznych Rosjan w kraju rządzonym przez Zełenskiego, rządzonym przez jego reżim banderowców. I on nie może zostawić ruskich, etnicznych ruskich w stranie, która uправляется Зеленским, которая управляется его режимом бандеровцами. Cóż, ktoś może powiedzieć, wcale nie chciałem tej wojny, nie prosiłem o nią. Teraz to już nie ma znaczenia, bo ta wojna trwa. Bezczynność oznacza utratę kraju, narodu. Stop fighting for this man. Stop fighting for Zelensky. Stop fighting for the Banderas. Stop fighting for this perverted NATO vision of Ukraine. Start fighting for Ukraine. For Ukraine, what's left of Ukraine. A teraz jest czas na działanie. Przestać walczyć dla Zełenskiego, dla jego reżimu, za tę pokręconą wizję Ukrainy, którą ma NATO. Zacznijcie walczyć o Ukrainę, o to, co z niej zostało. Bo jeśli tego nie zrobicie, stracicie wszystko. Bo to, co zostanie z Ukrainy, nie będzie tym, w czym chcielibyście żyć. Będziecie zmuszeni opuścić Ukrainę i pojedziecie do świata, który ma was gdzieś. Zostaniecie zmuszeni do pracy w najgorszych warunkach. Mężczyźni pójdą do najgorzej płatnych prac, a kobiety do prostytucji. A dzieci będą wyrzuceni na ulicę. To jest wasza przyszłość. Taką przyszłość przygotował dla was Zełenski. Taką przyszłość oferuje wam NATO. A Rosja oferuje wam Ukrainę. Wybierajcie. Jestem panu bardzo wdzięczna.